Hello moi drodzy, witam was pięknie w drugi dzień świąt. Słuchajcie, to będzie szybki materiał bez żadnego cięcia i innych zbędnych ciulstw. Już wam życzyłem, ale jeszcze raz życzę wam wszystkiego dobrego, błogosławionych świąt, jak to się u nas na Śląsku mówi, radosnych godów. Mam nadzieję, że te święta mijają wam fajnie, jak to się mówi, w błogosławionej atmosferze. I możecie się w komentarzach pochwalić, co żeście dostali od dzieciątka. Ja dostałem, nie mam tu pod ręką, ale dostałem perfum i zestaw kosmetyków. Znaczy, zostało mi zasugerowane, że śmierdzę. I słuchajcie, jakiś czas temu przyszła do mnie paczka. Jo w szoku. Co to takiego? Nic się nie spodziewałem. A to, moi drodzy, Pixelbox. Nie wysyłali ich do mnie od 3 miesięcy chyba i nagle postanowili na nowo mi je wysłać. Nie wiem dlaczego tak, ale mam Pixelboxa. Widzicie? Zobaczymy sobie, co jest w środku. Przejdźmy od razu do rzeczy. Ło, jakie fajne! May the Christmas be with you. Fajna taka kartka z życzeniami tutaj. Tutaj życzenia z tyłu, możecie sobie przeczytać. O, elegancko. Gwiezdnowojenna. Tu będę sobie odkładał. Tak to wygląda jak zawsze. Ja to sobie tu dam. Będę wam po kolei pokazywał, co my tutaj mamy. To jest opis tego, co mamy w środku. Moi drodzy, na pierwszy ogień Guardians of the Galaxy, Weki Wobbler, Star-Lord. Ja generalnie tego filmu nie widziałem. Wy widzieliście pewnie. Także no, fajna w każdym razie figurka. Będzie kolejna na półkę obok lochy i tutaj, prawda, świnki, halinki. Będzie se stała, może kiedyś rozdam. Co mamy next? Jest koszuleczka. Koszuleczka, moi drodzy, z Ricky i Morty. Have a Merry Christmas. Zajebista koszulka, bardzo lubię Ricky i Morty. Obejrzałem całego. Kurde, ale te M-ki, te amerykańskie M-ki są ogromne. Znaczy ja jestem nieduży też, ale są ogromne, ale spoko. Taką na pewno będę chętnie nosił. Co tu mamy dalej? Stickersy z Ricky i Morty, także na pewno sobie gdzieś je cudownie wkleję. Być może właśnie na półkę moją. Bardzo fajne. I co tu mamy? Wow! A co tu takiego? Notes z Doktora Who. Taki czaderski. W kształcie tej budki całej TARDIS bodaj, ja tylko trochę oglądałem. Gdzie generalnie mogę sobie zapisywać dłużników swoich. A jest tego dużo. Także będzie co zapisywać. I moi drodzy, lampka z Gwiezdnych Wojen, taka lampka R2D2, tylko na jakiej zasadzie to działa? Lampara i że wydaje prawdziwe dźwięki z tego R2D2. Nie chcę tego rozdupić, bo to jest fajnie zapakowane. To by się, a czekajcie, może się uda, nie rozwalając wszystkiego. Mi się rzadko kiedy tak uda odpakowywać rzeczy. O, tu się akurat udało. Obstawiam, że po prostu w środku nie ma baterii. To by się tu naciskało i by robiło dźwięk, prawdopodobnie. Czy tu jest coś? Push down. Dobra, nie ma baterii. Ale jak kupię baterię, to wam powiem, czy jest fajnie. I Star Warsowa naklejka, także tutaj klimaty mocno Star Warsowe plus to fajny, ale koszulka wam powiem jest top notch, cudowna. I to był Pixelbox, jeden z pierwszych od bardzo dawna. No co wam mogę jeszcze powiedzieć, no dajcie znać, jak wam minęły święta, dajcie w ogóle znać, co tam się u was dzieje. Ja was zapraszam oczywiście na streamy, na Twitcha, Twitch TV Niklaus. Zapraszam was też na Gryfnie, gdzie skończyliśmy w zasadzie serię już w tym roku, ale od nowego roku, z tego co wiem, zaczynamy, jak to się mówi, prawda, od nowa. Także kurs Śląskiej Gotki będzie kontynuowany. I w zasadzie to tyle ode mnie. Jeszcze raz dzięki za uwagę, bawcie się dobrze, od razu wam życzę też miłego Sylwestra, chociaż jeszcze pewnie będę wam życzył i co? I to tyle. Ja uciekam, trzymajcie się. Jaki geniusz wkręca śrubę w plastik, i to taką, która po 3 przekręceniach śrubokrętem się wydupcyła na amen. I teraz muszę mieć R2D2 bez spodu.
żeby Lucasfilm sygnowało takie rozwiązania, to jest dramat, co nie?